cars cristifideivels en Cristus. Il diember dallas regiuns d'uiara s'augmenta. Nus astgein buc mo patratgar vid la Russia, Ucraina, igl Israel, Gaza ni schiglioc enzanua sil continent african. Ils cloms per agid da dunnas ed affons, dad aunc bia autras cuntradas daventan di per di pli ferms. Lein s'imaginar, senza enzatgi scriva ina brev a nus e supplichescha per agid, specialmein per urar. Tgeinin ei lu nies emprem patratg e nossa emprema acziun? Eu proponess in agir dalla speronza tenor igl evangeli. Lu igl evangeli dad oz corrispunda il meglier leutier. La semeglia dils diesch giuvenals. Pertgei quels texts hodiern hodiernas dalla Bibla, specialmein quel evangeli, ei ina part dalla Bibla ch'igl evangelist Mattiu ha scret per dar speronza als carstgauns en siu temps. Lezs stuevan surviver en ina situaziun d'uiara e tema sociala aunc pli sgarscheivla ch'el Gaza dad uss da Israel. Il pensum principal da quei evangeli ei da dar gronda speronza a scadin pievel. Cu la veta va encunter la fin ni cun quel patratg dil vegnir en tschiel, in tschenta savens damondas da vegnir en tschiel. Gie, ei dat ina historia sur dad ina catecheta. Ella ha vuliu anflar o schebein ils affons en sia classa religiusa hagien capiu quell'idea fundamentala sur dil vegnir en tschiel. Lu ella ha dumandau: Sche jeu vendess mia casa, miu auto e mia gronda garascha e dess tut mes daners alla baselgia, vegness jeu lu en tschiel? Na, han ils affons rispundiu. Sch'jeu schubregiess mintga di la baselgia, segass il curtin e mirass che tut seigi bein en uorden, vegness jeu lu en tschiel? Puspei ei la risposta vegnida: Na. Giebein, sch'jeu mirass bein dils animals da natura, regalas dultschergnem als affons e carezass miu um, vegness jeu lu en tschiel? E puspei han tuts rispundiu: Na. La catecheta ha dumandau: Mo co vegnel jeu lu en tschiel? In buobet da tschun onns ha clamau: Ti stos murir emprem! Gie, da vegnir en tschiel ins sto murir. Sco quella historia, las lecziuns dad oz cuntegnan situaziuns e damondas che pertuccan dil fin dils temps ni da vegnir en tschiel ni tgei che suonda suenter la mort. La risposta ei gie clar ei buc sempel. Mo tgei ei impurtont per nus ei menar mintga di ina veta plein speronza cun la cardientscha en Jesus levau si. E perquei tut las treis lecziuns cuntegnan las admoniziuns usitadas ch'ei drova per sepreparar sin la finiziun da nossa atgna veta terrestra, la finiziun da nies agen temps e lu nies surpassadi en in auter mund, da vegnir en tschiel. Las lecziuns dian a nus ch'in cor ch'enquera, ch'ei vegliuns e che crescha ei indispensabels per ina cardientscha en Diu viventa e dinamica. Ellas damondan nus, schebein nus essen promts per in tal eveniment e co nus sepreparein per quel. Cunquai che la semeglia da Jesus egl evangeli dad oz muossa tschun giuvnas prudentas, bein preparadas persunifichescha quell'emprema lecziun ord il cudisch dalla sabientscha, la sabientscha sco ina dunna. Igl autur da quei cudisch da sabientscha cusseglia als Gedius d'Alexandria da menar lur veta en stricta conformitad dalla sabientscha divina ch'ei dada da Diu. Ella secunda lecziun porscha sogn Paul la sabientscha cristiana e fa endamen ad els d'esser vegliuns, bein preparai ed attents. Ella semeglia dallas diesch giuvnas egl evangeli stattan las tschun giuvnas uraidas per il pievel eligius da Diu che spitgava sil Messias, ch'ei denton vegnius exclaus dalla tschavera messianica, perquei ch'el era buc preparaus. Cun la vegliuntadad ei la dispostadad sempiterna manegiada d'acceptar Diu cu el semuossa, ina ga sco giuvna prudenta, in'autra ga sco uraida. Pertgei Dieus dat inimaginablamein biaras schanzas. Ina da quellas vegn denton ad esser la davosa, mo che negin sa tgeinina che quei vegn ad esser. Alla fin digl evangeli udin nus, Mo el ha detg rispundiu: En verdad ditgel jeu a vus, jeu enconuschel buc vus. Jesus tonscha cheu buc d'ina malaveglia divina da ver cun certs carstgauns ina cuminonza. Els ein la reacziun sin quella profunda, sempiterna snegaziun da ual quella cuminonza divina che dat tempra agl entir esser d'in carstgaun. Aschia eis ei la fin finala buc Dieus che sclauda il carstgaun, mobein il carstgaun che fui da Diu. La dertgira semuossa sco dertgira encunter sesez. Cars crucifideivels, la semeglia muossa a nus da sestentar sco las tschun giuvnas prudentas, menar ina buna veta mintga di e da sepreparar ussa enstagl da spitgar tochen ch'igl ei memia tard. Tut stat e croda pia cun la damonda che mintga carstgaun sto rispunder per sesez. Vi jeu enconoscher Diu e vi jeu che Dieus enconoscha mei e vi jeu era secuntener leusuenter ni buc? Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludaus. A vus tuts giavischel jeu tut bien, stei sauns, ina biala dumengia ed ina biala jamna vinavon.